medis, melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif pada tuan R. Persiapkan alat-alatnya itu ada stetoskop, bengkok, kemudian ada handscoon bersih, ada handuk, ada air hangat, kemudian ada tepas putung, ada dahak, terus ada tisu ke pasien. Selamat pagi Bapak, perkenalkan saya perawat Susan, perawat yang bertugas pada hari ini dari jam 7 hingga jam 2 siang nanti. Apakah benar ini dengan Bapak Riki? Ya. Boleh saya lihat di tangannya Pak? Ya, benar sekali ya Pak ya. Baik Bapak, di sini tujuannya saya akan melakukan fisioterapi dada yang tujuannya untuk memperlancar jalan nafas Bapak. Saya membutuhkan waktu sekitar 5-7 menit. Sebelum melakukan tindakan. Apakah ada yang ingin Bapak tanyakan? Baik, kalau tidak ada, saya mulai ya Pak ya. Cuci tangan 6 langkah, kemudian menggunakan handscoon. Baik Bapak, saya mulai ya Pak. Boleh Bapak mundur ke sini? Maju. Maju. Ya. Maaf ya Pak ya. Ya. Biasa, gugup. Pertama itu stetoskop dulu. Auskultasi. Permisi ya Pak ya. Oke. Permisi ya Pak ya. Permisi ya Pak. Saya auskultasi di belakang lagi ya Pak. Iya, monggo. Apa ini? Skip aja takut. Permisi ya Pak ya. Oke. Ya baik Bapak, jadi saya merasakan ada dahak di sekitar dada bagian atas ya Pak ya. Jadi di sini nanti permisi ya Pak ya, saya ketuk-ketuk belakang Bapak ya. Permisi ya Pak ya. Oke. Sekarang saya vibrasi lagi ya. Baik Bapak, nanti di sini saya vibrasi ya Bapak ya. Saya getarkan, nanti Bapak bisa tarik nafas, kemudian keluarkan dengan seperti bersiul ya Pak ya. Iya. Mulai ya Pak ya. Tarik nafas Pak. Hembuskan. Tarik nafas lagi Pak. Tarik nafas lagi ya Pak ya. Hembuskan. Tarik nafas lagi. Yang terakhir ya Pak ya. Bisa tarik nafas terus hembuskan ya Pak ya. Baik Bapak, sekarang di depan saya mulai ya Pak ya. Saya ketuk ya. Baik Bapak, saya sudah selesai melakukan fisioterapi dada. Di sini nanti ada ini ya Pak ya, ada air hangat. Ya Bapak posisikan dulu badan Bapak senyaman mungkin. Di sini ada air hangat ya Pak ya. Nanti bisa minum terlebih dahulu dan saya ajarkan ya Pak ya. Tarik nafas selama sebanyak 3 kali. Terus itu yang ketiga kalinya baru Bapak bisa batuk ya Pak ya untuk mengeluarkan dahaknya. Bisa? Bisa. Atau saya contohkan dulu ya Pak ya. Sama-sama. Ya. Pertama itu tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, terus batuk ya Pak ya. Bagus sekali ya Pak ya. Kita mulai ya Pak ya. Ini ada bangkok Pak, jadi nanti kalau
Ini ada tisu juga, bisa untuk lap setelah batuk ya Pak ya. Kita mulai Pak. 1, 2, 3. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Kemudian bisa batuk Pak. Bagus sekali ya Pak ya. Nah, ini ada tisu Pak. Terus ini ada air hangat Pak, Bapak bisa berkumur. Nanti bisa buang di sini ya Pak ya. Pak. Bagus sekali ya Bapak ya. Jadi saya sudah selesai melakukan tindakan. Sebelum saya pergi, apakah ada yang Bapak tanyakan? Enggak ada. Bagaimana perasaan Bapak? Lega. Oh, bagus ya Pak ya. Jadi permisi ya Pak ya, terima kasih atas kerjasamanya. Rapikan alat. Kemudian cuci tangan. Dokumentasi. Pada tanggal 3 Februari 2021 telah melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif pada Tuan R. DS-nya pasien mengatakan setelah dilakukan itu merasa lega. Terus itu untuk DO-nya tampak sudah keluar sputum atau dahak. Nama susun tanda tangan.